Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, aku ingin menerangkan tentang makam-makam lama yang terdapat di atas sebuah bukit di Kampung Cincin dan makam batu nisan berlimbing di Kampung Cohong Jasin Melaka yang didakwa oleh setengah pihak sebagai makam pahlawan terbilang di zaman Kesultanan Melayu Melaka. Itu adalah satu cerita yang karut-marut dari pandangan orang-orang yang buta sejarah. Wahai orang-orang yang berakal, sebelum aku melanjutkan bicara, terlebih dulu aku ingin menjelaskan tentang sejarah asal-usul Kampung Cohong dan Kampung Cincin ini. Dikirakan sejarah penerokaan Kampung Cohong dan Kampung Cincin yang terletak di Jasin Melaka ini adalah satu sejarah yang telah selesai dikaji dan dibina oleh ahli-ahli sejarawan dan ahli-ahli pemikir berpuluh-puluh tahun yang lalu. Mungkin ramai yang terlepas pandang dan jahil dengan pembacaan sejarah tempatan yang bisa dirujuk. Lantaran itu menyebabkan ramai pihak yang membuat andaian sendiri dan ia bertambah parah lagi apabila melalui alam mistik. Aku sebagai anak jati Melaka merasa amat kecewa oleh karena orang-orang luar membuat cerita yang bertentangan dengan fakta sejarah. Apapun, aku terpanggil untuk berkongsi maklumat melalui beberapa makalah yang bisa kita telusuri agar ia menjadi bahan sejarah yang munasabah di akal, sekaligus menjadi sumber inspirasi bagi merealisasikan ilmiah di masa lalu, kini, dan akan datang. Aku ingin kabarkan kepada kalian tentang Kampung Cohong sebelum bernama Cohong. Kampung ini yang terletak di sebelah kiri tebing Sungai Kesang jika mudik ke hulu di dalam perintah Melaka. Dahulunya ia dikenal sebagai Kampung Lidah Tanah yang diterokai oleh orang-orang Minangkabau Pagaruyung yang bertanggung jawab menemai tempat ini. Lebih kurang dalam tahun 1700 Masehi. Kalau dikira dari muara Sungai Kesang hingga ke kampung ini panjangnya lebih kurang 18 km setelah melewati kampung Sungai Rambai, Kesang Tasik, Teluk Rimba, Pengkalan Besar, Tangka, Cincin, dan seterusnya Kampung Lidah Tanah yang sekarang dikenali sebagai Kampung Cohong. Nama Cohong itu adalah berasal sempena nama sebuah kapal Cina bernama Cuhong dari Melaka, juga dikenal sebagai kapal hulu, memudiki Sungai Kesang untuk membeli hasil-hasil tani dan hasil-hasil hutan seperti pinang kotai, gambir, damar, rotan, dan lain-lain di sekitar pertengahan abad yang ke-18. Umum telah mengetahuinya bahwa Sungai Kesang itu merupakan laluan penting di ketika itu, karena sungainya yang dalam sepanjang 32,35 km dari muaranya dan hulunya di Gunung Ledang. Makanya ia amat sesuai untuk perahu-perahu besar dan kecil, hilir mudik untuk melakukan aktivitas pertukaran barang, bata trade di pengkalan-pengkalan yang banyak terdapat di sepanjang sungai ini, baik di sebelah Melaka maupun di sebelah Johor. Penerokaan Kampung Cohong oleh orang-orang Minangkabau Pagaruyung. Dalam tahun 1700 Masehi, seramai 40 keluarga orang-orang Minangkabau Pagaruyung yang berhidup di bawah pemerintahan Sultan Mahmud Shah II, marhum mangkat di Julang, Sultan Johor yang ke-10, dalam tahun 1685 hingga tahun 1699 di Johor Lama, Kota Tinggi, telah melarikan diri dari Johor setelah berlaku konflik gara-gara terbunuhnya Sultan Mahmud Shah II marhum mangkat di Julang. Penghijrahan orang-orang Minangkabau ini ada kaitannya dengan peristiwa kemangkatan Sultan Mahmud Shah marhum mangkat di Julang yang dibunuh oleh Meghan Sri Rama. Peristiwa ini berlaku pada tahun Masehi 1699 bersamaan tahun Hijrah 1111. Almarhum Sultan Mahmud Shah II ini tidak mempunyai zuriat
atau adik-beradik daripada perut bondanya, Ananda kepada Laksmana Tun Abdul Jamil, yang dapat menggantikannya bagi mewarisi tahta kerajaan Johor, walaupun baginda telah beristri dengan Tun Ciayu binti Temenggung Abdul Jamal, tetapi tidak ditidori karena Tun Ciayu masih lagi budak, yaitu sekitar 9 tahun. Akhirnya, di penghujung kisah ini nanti, Tun Ciayu telah berkawin dengan Opudai Marewa, ibni Opudai Rilaka, pada tahun 1722 dan melahirkan 3 orang anak, yaitu yang pertama Kelana Uno bersuamikan Raja Lumu, yaitu Sultan Salahuddin, Sultan Selangor yang pertama. Yang kedua, Raja Patima, gelarnya Sri Kandi Riau, bersuamikan Dain Kemboja, ibni Opudain Prani. Dan yang ketiga, laki-laki bernama Raja Said. Dalam hal ini, maka Bendahara Tun Abdul Jalil, anaknya kepada Bendahara Sri Maharaja Tun Habab, ditabalkan menjadi raja dengan gelaran Sultan Abdul Jalil Shah yang keempat. Dalam masa orang-orang besar Johor sedang sibuk menabalkan bendahara menjadi Sultan Johor yang ke-11, Sultan Mahmud Shah II, marhum Mangkat di Julang, dikatakan mempunyai seorang gundik yang sedang syarat mengandung, bernama Cepung binti Panglima Hitam. Panglima Hitam ini ialah seorang panglima semasa pemerintahan Sultan Ibrahim Shah, Sultan Johor yang ke-9, bergelar marhum Bongsu dalam tahun 1677 hingga tahun 1685 di Riau. Di sini aku ingin terangkan tentang peristiwa Cepung dilarikan. Panglima Hitam telah mengarahkan beberapa orang Minangkabau yang diketuai oleh seorang panglima handalan bernama Panglima Landas atau Tuk Pawang Landas untuk melarikan anaknya Cepung ke Muar. Di Muar, masa itu di bawah penguasaan Datuk Temenggung Muar. Semasa melahirkan seorang bayi laki-laki, Cepung ini enggan menatap wajah kelahirannya itu dan ia terus diambil oleh Nahoda Malim dibawa ke Jambi dan seterusnya ke Pagaruyung untuk dibelah oleh ibu susuan bernama Putri Jenilan. Bayi laki-laki inilah kelak dikenal sebagai Raja Kecil, putra Sultan Mahmud Shah II, marhum Mangkat di Julang, dan kelak menjadi Raja Johor melalui rampas kuasa, bergelar ia Sultan Abdul Jalil Rahman Shah dalam tahun 1718 hingga tahun 1722, dan juga baginda menjadi Sultan Shah Indrapura. Raja Kecil telah berkahwin dengan Tengku Kamaria binti Sultan Abdul Jalil yang keempat. Sultan Abdul Jalil yang keempat telah mangkat di Kuala Pahang, dibunuh oleh Nahoda Sekam di atas arahan Raja Kecil, merupakan menantunya sendiri. Beberapa bulan selepas kemangkatan Sultan Mahmud Shah II itu, dalam tahun 1700, oleh karena takutkan tidak balas dari pembesar-pembesar Sultan Abdul Jalil yang keempat di atas peristiwa melarikan Cepung ini, maka Panglima Landas atau Tuk Pawang Landas bersama Cepung dan 40 keluarga Minangkabau yang lain telah melarikan diri menggunakan 5 buah perahu layar besar menyusuri Selat Melaka dan seterusnya memudiki Sungai Kesang untuk bersembunyi sekaligus membuka penempatan di satu tempat dinamakan Lidah Tanah dan sekarang ini dikenal sebagai Kampung Cohong. Selang beberapa ketika, maka datanglah lagi orang-orang Minangkabau dari Pagaruyung, merupakan gelombang yang kedua ke Cohong dan bergabung dengan orang-orang Panglima Landas atau Tuk Pawang Landas. Orang-orang Minangkabau ini melakukan aktivitas mendulang emas di kaki Gunung Ledang. Walau bagaimanapun, di sanubari orang-orang Minangkabau ini tetap taat setia kepada Kesultanan Johor, yang mana mereka tetap berpegang teguh pada sumpah, bertali ke Siak, bertuan ke Johor. Sekelumit tentang sejarah Panglima Landas atau Tuk Pawang Landas, makamnya yang terdapat di Kampung Nyalas. Panglima Landas atau Tuk Pawang Landas merupakan berketurunan Minangkabau, berasal dari Pagaruyung, dan berkhidmat terus
di bawah Kesultanan Johor Lama di Kota Tinggi di zaman Sultan Mahmud Shah marhum mangkat di Julang. Dikatakan Panglima Landas ini mempunyai ilmu kebatinan yang tinggi. Beliau kebal, tidak mapan oleh senjata. Apabila hendak membelah Pinang, beliau akan menggunakan pahanya sendiri sebagai pelandas. Panglima Landas atau Tuk Pawang Landas bertanggung jawab dalam operasi senyap, melarikan Cepung, Gundi Sultan Mahmud Shah II yang sedang hamil, kerana bimbang akan dibunuh oleh pihak pembesar Sultan Abdul Jalil Shah yang keempat, yang sedang bertahta, kerana baginda sentiasa dibayangi kedudukannya akan tergugat dalam kejadian menuntut bela di satu hari kelak. Dalam penerokaannya di Kampung Cohong Melaka ini, di sini aku terangkan tentang susur galur Panglima Landas ini melahirkan Pawang Kelok. Pawang Kelok melahirkan Tok Mabok. Tok Mabok melahirkan Long Jenon. Long Jenon melahirkan Man Amin. Man Amin melahirkan Hawa. Hawa melahirkan Mahani. Mahani melahirkan Jalil. Dan akhirnya Jalil ini melahirkan Zainuddin. Maka Encik Zainuddin inilah merupakan generasi yang ke-9 dari Panglima Landas atau Tuk Pawang Landas sekarang menetap di Kampung Cincin Melaka. Zainuddin inilah yang berusaha mendirikan balai adat diberi nama Kelapak Balai Melintang di Kampung Pulau Sebang Melaka. Di dalamnya menempatkan artifak-artifak dan manuskrip-manuskrip yang berkaitan dengan leluhur Minangkabau Pagaruyung. Balai adat ini menyerupai balai adat yang masih ada di Pagaruyung di bawah kuasa Dr. Farid sebagai yang di-Pertuan Raja Alam Minangkabau Pagaruyung Sumatera. Dilanjutkan lagi, sela-sela ini cicit Panglima Landas atau Tuk Pawang Landas bernama Man Amin melahirkan Alang, dan dari Alang inilah melahirkan Asemah binti Alang, dan akhirnya berkahwin dengan almarhum Tun Gapar Baba, bekas timbalan Perdana Menteri Malaysia. Tidak heranlah mayoritas penduduk di Kampung Cohong dan Kampung Cincin adalah berketurunan Minangkabau dari Pagaruyung. Seterusnya bersemenda dengan keturunan Minangkabau dari Jurai Datuk Dol Said di Nanning, Melaka, termasuklah almarhum Tan Sri Aziz bin Tapa di Kampung Rem Jasin. Dari moyangnya Datuk Sinda Malim bernasab terus dengan yang amat mulia, orang kaya Sri Rajo Merah nan bergajah tunggal. Maka berpanjanganlah jurai nasabnya dengan keturunan almarhum Datuk Guba di Kampung Nyalas Melaka. Sekarang aku ingin jelaskan makam orang-orang Minangkabau yang bernisan batu belimbing di Kampung Cohong Melaka. Orang-orang Minangkabau yang menetap di Kampung Cohong dan Kampung Cincin hingga kini telah melebihi 300 tahun. Mereka mendiami di desa-desa berhampiran dengan Sungai Kesang, dan hingga kini terdapat peninggalan pengkalan-pengkalan di tepi Sungai Kesang untuk perahu-perahu mereka berlabuh. Kebiasaannya, orang-orang Minangkabau ini membina rumah kediaman secara berkelompok. Satu kelompok mengunjungi 10 atau lebih keluarga, dan dilantik seorang sebagai ketuanya. Hingga kini, jika ditelusuri, kita akan ketemu 5 atau 6 kelompok berpandukan tanah perkuburan yang berasingan tidak setempat masih wujud sekarang. Kajian terus dibuat, maka ditemui satu kawasan lembah, terdapat tinggalan sawah padi yang luas untuk sumber makanan harian mereka. Bertepatan dengan ikrarnya, di mana bertapa, disitulah bersawah gadang, dan disitulah dikuburkan. Maka mereka akan mengebumikan ahli keluarganya yang telah meninggal dunia di tanah kelompok mereka sendiri. Batu nisan yang digunakan di makam orang-orang Minangkabau ini ialah jenis batu laterit, yaitu batu merah atau batu lada, yang senang diperoleh di kawasan-kawasan berbukit di sekitar Kampung Cohong. Batu-batu nisannya agak unik kerana dipahat oleh tangan-tangan yang mahir sebegitu rupa agar ia tampak kelainannya dengan komunitas lain. Biasanya batu nisan untuk perempuan berbentuk leper, manakala batu nisan untuk laki-laki akan diukir berbentuk seperti buah belimbing, mempunyai 8 segi. Di dalam bahasa Aztec
dalam bahasa Sanskrit disebut Astakona, yang mempunyai maksud bagi orang-orang Minangkabau, masyarakat bersenikan adat, adat bersenikan syara, syara bersenikan kitabullah, ibarat aur dengan tebing, sandar menyandar keduanya, jatuh mumbang, jatuh kelapa, jatuh beriring keduanya. Begitulah kuatnya orang-orang Minangkabau memelihara adat yang dipesakainya dari Pagaruyung dan menjalar ke tanah seberang, dikenal sebagai adat Perpati, adat Pinang dan Sebatang. Biar mati anak, jangan mati adat. Anak mati, rionya hanya sekampung. Manakala adat mati, rionya senegeri. Disinilah dipercayai makam yang cemerlang. Cepong binti Panglima Hitam, makam ayahandanya Panglima Hitam, makam Nahoda Malim, dan kaum-kaum kerabat, orang-orang besar Minangkabau Pagaruyung disemadikan. Semoga ruhnya dicucuri rahmat. Amin. Ya Rabbal Alamin.